No tin sentido pa tene elekshon delantá di Parlamento na Kòrsou, asina parlamentarionan Alex Rosario di pais i Omayra Leeflang a duna di konosé despues ku frakshon di Pueblo Soberano a instruí Ivar Asjes tuma su retiro komo promé minister. Ami semper ta di opinion laga un koalishon kaba su periodo. Dikon? Semper lo, si nan no kab'é, semper lo bin e eskusa, nos mester a ta tin mas tempu pa nos kaba nos trabou. Elekshon ta nifiká ku pueblo ta husga e trabou di un gobièrnu, e trabou di un parlamento. Anto pa evitá ku ta bin ku ekskusa ku si, si nos a sinta un un ratu mas, nos por a hasi tal òf nos por a hasi tal, ami ta bisa Laga nan kaba nan periodo. Ami no ta bisa ku no mester bai elekshon nunka, pero mi no ta kere ku pueblo ta sinta warda riba hopi elekshon tras di otro. Kimen en prinsipio baña un tarea di pueblo pa kuater aña, anto ami ta kere ku bo mester hasi bo esfuerso mas tantu posibel en todo kaso pa kumpli ku e tarea di kuater aña. Rosaria, kende su partido ta alaves un partner den e koalishon aktual, ta respetá e desishon di Pueblo Soberano i ta spera ku stabilidat lo bolbe pronto den gobièrnu. Manera nos a bisa nos ta duna Pueblo Soberano tambe e espasio sufisiente p'e splika ta kon bin na pèrdè konfiansa den señor Asjes, kiko ta e pasonan ku ta bai tuma den futuro, esei nos ta laga na nan. Pero pa nos manera di mira, tipo di kambionan asin'aki no ta positivo pa ku kontinuashon pa ku e trabou di e gabinete. E frakshon di Soberano tabatin su motibunan pa eksigí retiro di Asjes, pero pa Leeflang i Rosaria tabatin puntonan positivo tambe den su funshonamentu. Mi mester bisa ku ta un un punto ku ami a haña positivo, tabata e punto ku señor Asjes en todo kaso a komprondé ku Hulanda no ta nos enemigu, Hulanda no tin mester ta nos amigu tampoko, pero e ta nos partner. Nos tabata tin nos diferencianan di opinion, principalmente pa con Minister Asjes a handle of a keda sin handle cu Minister Plenipotenciario na Hulanda. Pero en todo caso locual mi por confirma y di parti di nos ministernan tambe cu a sinta den Conseho di Minister cu en general el a guia e reunionnan di Conseho di Minister na un manera profesional y bon. Pa Telenoticia Informa, Franklin Asset.